Naimbaga-bigat tayo ka Ilocan One. Welcome back to my YouTube channel. Basta Ilocano. Napartak dayta, napartak magna, napartak agso, napartak rumason dayta. Nasa episode 31 na po tayo. Agyaman naklauna, ti pa nag-support tayo kanain ka Ilocan One. So nga tata, kadwa andakman ka Ilocan One, intayo papanan iti Bakawan, Ecotourism Park, dito'y ili iti Bawang, La Union. Flashback. Tayo pa agda magdagiti ubing noon niya banda ayan na. Pwedeng magtanong. So yung papuntang Bakawan dito. Ay, dyan na. May bayad doon? May bayad yon? Wala? Sige nga. Asdig tayo kanan ka Ilocan One, nagkurba tayo lang kan adatan di eksaktong location. Yehe, nasarahan tayo matlang, mabasa tayo ti nakakability signboard da Bawang Bakawan Ecotourism Park, Province of La Union, City Purao, Kadaratan, Barangay, Parian, Oste. Welcome to Bakawan Ecotourism Park. Dumanon tayo pa ka Ilocan One, iti Bakawan Ecotourism Park, kat ada iti schedule na apanaglukat. Kada Lunes aging galang Biyernes, ti oras ti alas 8 ti bigat, aging ga alas 5 lang ti malam. Bungad pa lang, ganda na ng nature. Lakas talaga makaganda ng biang mangrove. Nagmayat nga pagputusyutan kan pagpasyaran talaga, ta makaparelax iti mata iso nga, ikamakam nga grampa habang agpagnapag na dito'y aglawlaw ka Ilocan One. Ay, aglikmot nakbay ka Ilocan One, tano makita tayo ti pintas sa aglawlaw. Kan ka Ilocan One, makita yung mat dito likod ko, ada ti basit nga karayan, nagtingaan iti mangrove, kan ada mo ti tinalawa karayan, di pinakamurdong na dahito boardwalk. Iso nga agtayak tayo manan, awan ti pagpatingganan na nga panagtayak ka Ilocan One, tano marelax tayo habang agpagnapag na. Sulit talaga ti pa nagpa-share dito, iso nga anya pa ororayan nyo ka Ilocan One, dumanon kayon. And I want to say thank you sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless po sa mga bago pa lang po na susuporta. Don't forget to subscribe, like, leave a comment, and pakiclick na rin po ang ating notification bell para sa susunod na video kayo po ay updated. Salamat! Representing Bakawan Ecotourism Park of Bawang, La Union. Yehey! Nakaka-bless talaga ang maging nature lover. Kan makapay ka stress no kasi iti paligid. Located at Parian, Oste. Sumamay kayo dito in kay Ilocan One, awan iti entrance fee na. Kasi public po siya kay Ilocan One. Iti daw atan dalang ito ikat agbalin tayo nga, responsabi dito aglawlaw. Intayo garuda na pag naan dati natin dug a boardwalk da aging gajay pinakamurdong na. Tano makita tayo di pinaka-view na iti karayan. Sa wakas, nakadanan tayo matlang dito mordong na kay Ilocan One. Wow! Nagmayatan! Nagadu nga bilbilog nga nakapaigid ka nakasagana, ta isumot iti may sa pagbiyagan iti residente ditoy. Nagpintas ni kay Ilocan One, tatalimutan tayo mot iti pintas na ti Bakawan, kana duma-duma a pagpasyaran ditoy ili iti Bawang, La Union, intayon. Shoutout nga po kay Paring Jun on Wheels na videographer natin for today's video. Paring Jun, bigyan mo nga ako ng mala cinematic na montage. Bakawan Ecotourism Park may sa proyekto nga inrugi ni Mayor Martin D. Guzman kan tinulungan dagiti na dumaduma nga hensya kas iti DNR, BFAR kan Provincial Government ti La Union. Naloktan dayto iti publiko sakbay iti December 18, 2018. Iti layunin da kat agtultuloy da nga mangpaduras kadagiti potensyal kan rumrumwar nga attraction dagiti turista amang ipalubos sa no makapados dagiti turista ti Baro Abanag. Isu nga umay kayon kay Ilocan One nga pumasyar dito sa City Purao, Kadaratan, Parian, Oste, Bawang, La Union. Sobrang lakas talaga maka-attract ng view, isama pa ang mahabang boardwalk.
ka sa Grapes Picking Adventure ng Layog Grapes Vineyard at Dorimo Grapes Farm. Dito lang yan sa Barangay Bagbagat, Urayong, Bawang, La Union. Kay Ilocanoan, intayo mo't ag-enjoy kan experience san iti pa nagpuros ti fresh nga ubas da tara. Masayang adventure to, isama pa ang banding with your family. Sigurado mawiwili ka sa mga nakabitin na mga ubas at kakapili. Kan mabalin ka pa yung ag-picture-picture sabay aura. At dapat pa fritis da kay Ilocanoan, makapanlukoy tuloy ang puros dito'y Layog Grape Vineyard located at Urayong, Bawang, La Union in front of the Barangay Hall. Ito kukunin ko. Ito kaya. Ay, naku. Oh. Wow. Kulay daytan nyo, makapasala pa yan ang puros. Maghanap muna tayo ng ano, ng mga malalaki. Mamaya mong tawag kita. I-flex tayo pa kay Ilocanoan, dahil tinapuros tayo. Ito, ang cute. Kay Ilocanoan, nakitaan nyo ni nag-cute. Bago mamunga, 90 days lang yung hihintayin mo. For example, no, pag naubos na yung bunga, ang gagawin namin, puputulan namin to, magiging ganito. Pag naputol mo na, ngayon no, for example, naputol mo ngayon, ito yung day 1 niya, magbibilang ka ng 90 days, pwede ka na magbenta ulit. Kasi nung pan lang to kalbo ito nung February 28. Oh, ngayon, meron na. As in, kalbo talaga to. Well, inalis namin yung, kinat lang namin. Tapos, basta 90 days pwede na, matamis na yun. Isu nga umay kayon ag-adventure picking kay Ilocanoan, dito'y Mat Grape Farm ni Dorimo located at Barangay Bagbag, Bawang, La Union. Ilocanoan, isu nga umay kayo pa siya dito yan niya, tapay friends na. Wow, thank you sir. God bless po. Hintayumot dito'y Cafe by the River da kay Ilocanoan, dati nga real estate trend, nagmayat nga agkape kan ag-breakfast dito kay Ilocanoan, ta makaparelax iti hangin na kan makita ti aglawlaw, kan makita tayo dito likod kay Ilocanoan, di ay pundasyon ti dati arangtay iti trend. Isu nga umay kayon kapalpitit sa aka Ilocanoan. Siya na Omok Gallery Cafe. Mayat dito kay Ilocanoan, ta makaparelax nga matmatan dagiti adu a display nga antigo kan obra iti local artist iti La Union. Nga habang agor-order iti Filipino foods iti Gallery Cafe. Mount Kabugbugan naman tayo kay Ilocanoan, mayat nga pag-hikingan nga area tanaadan iti trail, tourist friendly kanawatiwat a panagnak nga mort iti Banog kay Ilocanoan, taga Putika Pintas na, located at Barangay Palugsi, Limansangan, Bawang, La Union. Dito tayo mat ayan ti Akaw View Deck located at City Barataw, Akaw, Bawang, La Union. Kat may sa kay Ilocanoan daytoy ana ilista at top rated place ga Putika Pintas na marelax ka pa iti matanaw mo ditoy kay Ilocanoan. Kay Ilocanoan amuyo ba matanaw yu pa yan dito iti ilit tinagilian Kabakan, Bawang. Makita yu mat kay Ilocanoan, makayayo nga matmatan iti view na green nature the best talaga. Dito tayo mat balay ni Manuel Estabilio Arguela. Kat may sa nga Ilocano amanurat iti English Banuarcan Martir. Nangabag iti literary contest ti man komunidad iti 1940 kan impablaak na ti collection na iti serye ang maipanggap iti istorya kan sarsarita ti Pilipinas. Masarakan dato'y ancestral house na dito'y nagribkan Bawang, La Union along the highway. Dita ka Ilocanoan, dito tayo mat iti simbahan iti Bawang, La Union. Ti historical akampana iti San Pedro, St. Peter and Paul Parish kat may sa dagiti kadaanan a simbahan iti lugar. Ti kampana kat original nga ented kini Friar Mariano Garcia itinagad ti simbahan ti Santo Pedro kini Pablo idi year 1883 babain da Gobernador Mariano Balancio kan Hilario Calika. Kalpasan na inala iti pera sa iti US dahil iti kampana nga nakadestino dito iti Pilipinas. Ta inaramid da nga sa binarium kalaunan na kat insublimot lang ti Amerikano dahil iti kampana at iti lugar dito simbahan ti Bawang. Kalpasan iti 115 atawan iti ima dagiti Amerikano.
Hintay mo't papanan kay Ilocan 1, dito'y Old Philippine National Railways PNR nga agsuserve. Dito'y Bawang La Union, pakasaritaan na loktan idi Enero 16, 1929. Sakbat ti panakaibangon iti Rangtay ti Karayan Bawang, na ibangon iti istasyon iti Bawang Sur Kalumbaya akas temporaryo a terminal. Gapo iti nakaro a panakadadayl iti pasdek iti istasyon Ijeda Mortes, temporaryo anay yakar ti Binggit o tulayn dito'y Bawang La Union, aging gaanan anay bangon manen iti istasyon. Nagpintas latta kay Ilocan 1, dahiti dati a istasyon ta inikanda iti disenyo na kan adu dagiti nakapaskila story panggap tinapalabas na ladawan na kan mapa iti na dumaduma a istasyon. Tatamat kay Ilocan 1, dito tayo matayan ti maudi nga pagpasyaran. Dito'y Bagbag Beach, intayo nga agrelax kalpasan na itinawatiwat nga biyahe kan panagpasyar. Amuyo ba kay Ilocan 1? Bye-bye ti may nga pinakakomportablik a papanan. Tanagmayat gamin nga agpagnapag na habang agpalpala ilang dito'y igit ti bye-bye kay Ilocan 1, marelax ka kan lakas maka-refresh iti panunot kan makaita diti freedom. Hi kay Ilocan 1. Gaputi presko nga hangin kan iti puggas iti danom habang nakatugaw ti igit ti kadaratan abuy buyaan bayat ti ilalanag iti init. Salamat po sa suporta. Kay Ilocan 1, thank you for watching. See you in my next episode. Salamat and God bless.